Let's raise up in prayer.
we can save. Use these hands and voice to consecrate the bread and wine to become your body and your blood. We offer to your church that all may live in you. Priestly hands, priestly voice, for your people to rejoice. Priestly hand, priestly voice, these are offering to the world for you, Lord. For you, Lord. Hands raised up in prayer, hands that bless and pardon, hands that touch to heal the sick, reach out to all in need. Use these hands, O Lord, to gather all your children to become one body and become one people through this hand, anointed for your words. Voices to proclaim words of your salvation, voice to comfort, to console, a light to every soul. Use this voice, O Lord, to bring the power of your word, voice to plead for mercy, to give hope to the lowly. With this voice we sing a hymn of praise. Priestly hands, priestly voice, for your people to rejoice. Priestly hands, priestly voice, these are offering to the world for you, Lord. With hands and voice, we acclaim your glory. Through these hands and voice you gave, the lost souls we can save. Use this hands and voice to consecrate the bread and wine to become your body and your blood. We offer to your church that all may live in you. Priestly hands, priestly voice, for your people to rejoice. Priestly hands, priestly voice, these are offering to the world for you, Lord. For you, Lord. Hands raised up in prayer, hands that bless and pardon, hands that touch to heal the sick, reach out to all in need. Use these hands, O Lord, to gather all your children to become one body and become one people through this hand, anointed for your words. Voices to proclaim words
words of your salvation, voice to comfort, to console, a light to every soul. Use this voice, O Lord, to bring the power of your word, voice to plead for mercy, to give hope to the lowly. With this voice we sing a hymn of praise. Priestly hands, priestly voice, for your people to rejoice. Priestly hands, priestly voice, this our offering to the world for you, Lord. With the hands and voice, we acclaim your glory. Through this hands and voice you gave, the lost souls we can save. Use this hands and voice to consecrate the bread and wine, to become your body and your blood. We offer to your church, that all may live in you. Priestly hands, priestly voice, for your people to rejoice. Priestly hands, priestly voice, these are offering to the world for you, Lord. For you, Lord. Hands raised up in prayer, hands that bless and pardon, hands that touch to heal the sick, reach out to all in need. Use these hands, O Lord, to gather all your children, to become one body and become one people through this hands, anointed for your works. Voices to proclaim words of your salvation, voice to comfort, to console, a light to every soul. Use this voice, O Lord, to bring the power of your word, voice to plead for mercy, to give hope to the lowly. With this voice we sing a hymn of praise. Priestly hands, priestly voice, for your people to rejoice. Priestly hands, priestly voice, this our offering to the world for you, Lord. With the hands and voice, we acclaim your glory. Through this hands and voice you gave, the lost souls we can save. Use this hands and voice to consecrate the bread and wine, to become your body and your blood. We offer to your church, that all may live in you. Priestly hands, priestly voice, for your people to rejoice. Priestly hands, priestly voice, these are offering to the world
earth. Hingga na alas 9 tira. Ti panagbalin tayo agaywan kadagiti sagot iti apu kada tayo. Kuna tinasantuan na surat. Narod mang ted kumatunggal maysa akasagubog iti puso na. Tayaten ti Diyos ti mang ted as siraragsa. Ti maysa pasurot ni Kristo nayaban ken nadutukan amang aywan. Oras ni mga aywan. Ket dawatan tayo ti bendisyon ni Apo Dios paban iti panagkararag tayo. O Dios nga gumbuayan ti amin nga imbag. Agyaman kami iti daytoy nga kanito nga impay mo kada kami. Tapno kam pagtutungtungan dagiti bambanag maipanggap iti simbaan mo. Nang naruna ka dagiti anuruten na iti panagbiag mi akas may sanganak mo. Idaldalan na kami iti daytoy nga kanito babaan ti panilaw ti Espiritu Santo. Tapno nalawlawag ti panakaawat mi ket indikan na kami ti ayat nga mangitungpal kadagitoy. Dawaten mi nga rod ti panangibabat ni Apo Santa Maria ngay nami iti daytoy nga kanito. Gapu ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Kakabsat na imbag nga rabi tayo at ti manan ni Padre Clyde nga magkikadwa kada kayo iti may nga oras. Ket sapay kuma ta andaman ti maadal tayo kadagitoy nga sursuro nga naisaganak para kada tayo amin. Ket shout out kuman kadagiti amin nga nagpiesta idi Kalman nga ti patron daket ni San Agustin nang runa iti dayjay gimong ijay Canubas Camphor Cannon Road. Ijay matinagapuan tayo kat gundawayak na ito nga mang kablao kada kayo. Kumusta ti panagpiesta tayo iti Kalman. Ururayak pa lang jay wat-wat ko Ken kadagiti amin nga gimong nga nagsarambak iti patronda ni San Agustin. Of course, kadagiti amin nga listeners tatang rabi, dagiti viewers iti FB, ket alaan tayo man day timot kay kaysa ti Espiritu ken kapanunutan nga may karkararag kadagiti kakabsat nga nag-COVID positive tani di mo lang sumarsardeng daytoyen ket iti kaunggan tayo ilaglagip tayo man ida nang rumaunay iti panagtalekda kini Apo Dios. Special mention kadagiti kakabsat tayo nga membro iti St. Vincent Parish. Dagiti kakabsat tayo nga nag-positive. Hang on, my dear brothers and sisters. Let God be our refuge. Now, sarita akpay man ti nakamatok ti outline na dayto nga naisagana nga tupiko tapno anda iti slat turungan tayo. Umuna-unay ket sarita ak daytoy instruction nga impaulog ni Apo Santo Papa Francisco idi napalabas nga tawen ti daytoy instruction ket kunana nga the pastoral conversion of the parish community in the service of the evangelizing mission of the church. Ket in subdivide ko daytoy nga tupiko muna-unay jay ko na tayo nga ecclesiological reflections ket agsublitan to jay sursuro iti Vatican II. May kadwa jay tarigagay ni Apo Santo Papa nga
madanon tayo kumadya ko na tayo nga pastoral conversion tapno agbalin nga relevant daytoy nga parokya tayo iti agdama nga panyempo. Sumaruno di jay may kadwa nga topiko nga ti title na The Parish in a Contemporary Context. Ket agsubli tayo ijay biblical origin na aging gana nga madanon tatangan tiyempo. Ket ti maudi di jay anya ba ti kinapateg na daytoy nga parokya iti sidong daytoy nga pandemya wenno agdama kanito. So daytoy apo ti linaon ti tay pagsasaritaan tatang rabi ket sakbay nga irugik daytoy nga topiko kahit kuman nga idanon daytoy nga kanta nga naadaw ko kadagiti reflections ni Apo Santo Papa Francisco. Sarita na daytoy di jay galad ti maysa nga Kristiyano nga tibiyag tayo ket agpaay kuma para iti sabali saan lang nga para kada tayo. So I try to make my own reflections also in here from the words of our Holy Father Francis. The title na dito ket Living for Others. Rivers do not drink their own water. Trees do not eat their own fruit. The sun each other, no matter how difficult it is. Life is good when you are happy, but much better than whoppers when others are happy because of you. For we need to look at life in this way. So no grumbling, complaining. Pain is a sign that we are alive. Problems are a sign that we are strong. Provisions are a sign of God's abundance. Prayer is a sign that we are not alone. Worry may bring changing situation would turn out for a meaning. Just have to wait, it would turn out for the good, not in our own, but in God's wisdom and time. Pain is a sign that we are alive. Problems are a sign that we are strong.
Visions are a sign of God's abundance. Prayer is a sign that we are not alone. Nagpintas man ti mensahe na daytoy kakabsat. Agsipot saritaan na di jay napintas ko mga kababalin di may nga pasurot ni Kristo nga ti biyag tayo ket saan nga agpaay para kada tayo no kindi agpaay para iti sabali. Maligip tayo di jay may nga kangrunaan nga di ko na nga core values of spirituality nga di jay ket jay kinesya sinno dapat kunana amu tayo no sinno tayo iti sangwanan ni Apo Dios, amu tayo ti taktakdaran tayo iti sanguna ket may basar daytoy ijay kasasaan tayo ket kunana ijay pinarswana tayo ni Apo Dios. Deta ti kangrunaan nga laglagi pun tayo when mabin ko makat agbalin nga pasat iti consciousness tayo ni Apo Dios pinarswana tayo. God created us. And may kadwa which is equally important kajay ko na nga pinarswana tayo para kenkwana. God created us for Him. We were not created for other reasons behind, but we were created for Him. Kat ti puntos na daytoy di jay panakaparsati para kenkwana kat ibiyag tayo babaan iti pinarswana. Ni Apo Pope Francis kat inyarig na ti biyag tayo, for example kung na to'y rivers do not drink their own water. Rivers provide water for the rest of creation. Trees do not eat their own fruit. Di dang kanan ti kabukburan da nga bunga no they provide again for the nourishment or sustenance of others. The sun does not shine on itself. Agpay sumat. Ang nga silawan ti bagbagina, nga papudutin bagbagina, no di graduate data dumanon iti papanan na. And kung na pa dito, flowers do not spread their fragrance for themselves. Jay bangluda kat saan nga agsubli kanya da nukit di tapno masayop ken ma-pressure ti daduma. So inyarik ni Apo Santo Papa dayto nga biag tayo kadag ito nga napipintas nga ladawan iti pinarswa. So this song is for me a special one because it really speaks about our direction as a believer of Christ, and that is supposed to be to live for others. So ma-appreciate tayo dito nga kanta because of the rich meaning ibagbagana. So kakabsat palubusan dakman nga mangirugi iti daytoy nga topiko. Muna-unay daytoy nga instruction nga impaulog ni Apo Santo Papa Francisco ket may panggap jay grupo di kunada Congregation for the Clergy. Ket daytoy nga instructions ket napalabas pa ilang nga taon daytoy. The instruction is on the pastoral conversion of the parish community in the service of the evangelizing mission of the church. Incidentally, daytoy nga taon ket na-declare nga year of mission. Iso nga napintas no gundawayan tayo met no kasana tayo nga agbalin nga paset iti missionary aspect of our church.
ket iti nga missionary aspect na ket baban iti panakipaset iti panakaiwaragawag ti naimbag a damag, the evangelizing effort of the church. Now rugyan tayo dito nga reflection iti umuna-unay jay kunada nga ecclesiological nga kapanunutan. Ket daytoy naadaw iti sursuro iti Vatican Council II. So of course ibaga na daytoy anya ti ibagbaga ti simbaan may panggap daytoy evangelizing mission. Ngay so iting paulog niya po Santo Papa. Ti kayat na nga turungan daytoy ket agbanag kuma wenno kitanti siguro no anya iti nagdumaan na anya ti diferensya na anya ti development na no apay nga kunana ti nga agturong kuma iti panaka-reorganize the pastoral care of the parish. No kuna tayo nga the parish as a pastor mayarik ti simbana kas may nga pastor anya ba ti kababalin ti may nga pastor ket agsubli ti aji Biblia anya iti naimbag nga pastor ket mismo nga ni Jesus ti nang define nga kastoy ti pastor tapos inyarig na ti bagina nga naimbag a pastor. So akas may nga pastor kunana mo ti ijay nga isuna ti mangiturong kadagiti karneros na iti arban or with pagaraban da kuna kuma. Isuna ti mangiturong kadakwada. Ket iti lasod dayta nga aldaw agtakder ijay nga bantayan na dagitoy nga karnero. Apay nga bantayan na agsipud ta iti aglawlaw adda di dagiti nalabit nga narungsot nga ayop nga mangrabsot kadagitoy nga karnero. So he has to watch over adapay di jay aspeto ng isalakan na dagitoy no aywanan na dagitoy nga karnero agsipud ta ijay banda iti Israel kat ada dagiti kunatayo nga cliffs wenno rangrangkis nga lugar kat no ada ti may paigid nga karnero at the brink of falling into the precipice kat bantayan na tapno handa nga matinag. So ti serbina di jay nagkawit nga sarukod na nga staff na ta pangkawit na kadagiti karnero nga no ada ti panakatinag da. And of course no nalpas iti panangpakan na kadakwada throughout the day ket turong naman ida iti di ko natayo nga kulluong wenno dyan ti pagyananda iturong naman ni Suday jay ket during the night practically he would also stay there again to watch over. So in a sense the life of a pastor or a shepherd is really a life for his sheep. Talaga yung paay na tibiyag na para kadagiti karnero na. So dayta iti ladawan ti simbaan no apay nga iba nga ng pastoral care of the parish. So mayarig ti parokya akas may isang pastor who takes care of the members. Kat dayto ati may isang karit iti tunggal parokya. Karkaro iti sitwasyon na nga nakadado iti membro ket basit ti agaywan. So dijay agwalang lagi ti membro. May kadwa nga pasit na daytoy nga reflection ket dijay biruken tayo dagiti bambanag nga panangibiyag tayo iti maysa nga parokya. Based from experiences, we try to initiate new experiences again
in view of our desire that our parish would be more relevant to the needs of the times. Tapo natin or nga dakkel ti nagbaliwan ng ti tiyempo. Ket baba ni ti daytoy nga new experiences, mas mapadagdag pa'y kumadi jay aspeto ng panagkaykaysa dagiti membro na iti dayta nga parokya. Again, the challenge is how to reach out to our many members around the parish so that in one way or the other, they will be able to experience also what is to be a member of the parish. No minsan kat no kasapulan tayo ida sa tayo umasidag kat more than that kuma, they should in the first place feel that they belong to this parish. May sapay kunana iti kat biro kan tayo man dagiti karisma wenno talugading wenno talento dagiti membro tayo ket iturong tayo isuda iti panagserbi iti simbaan nang nangruna iti jay panakaiwaragawag tinaimbag adamag. Of course, the jay proclamation of the Word of God is not only in the pulpit, in the services of the church, but in some other forms. Kadi suday iti tarigagay iti simbahan tayo nga tunggal may sakumakat birukan na ti gundaway wenno panakabalin na nga makipaset iti panakaiwaragawag tinaimbag adamag. So ni Apo Santo Papa kayat naman ti simbahan nga agbalin ko mga creative han ko mga mapnek iti agda mga sitwasyon no kidi to be continuously creative in view of the desire that members would be more active and vibrant in their life witnessing. Ket kunana ito to seek new ways how to proclaim the gospel. Nang nangruna tatanga tiyempo nga ron, isuti ko natin yung social media era. At nagmayat no, we find ways wherein we can make use of the social media in order to proclaim the good news to all. Kat mamati tayo nga ni Apo Dios kat pinarsuana mo't lang dagitoy kat kayat nang usaran tayo para kenkwana. Babaan iti daytoy kat mabalin tayo nga room where we go out of from our comfort zones and be part of the evangelizing mission of the church. We will not be complacent in our comfort zones and to accept or to just sit down there, but more to do a kind of extra mile tapno makipasod tayo ron. Ijay St. Vincent 2 years ago kat pinadas mi dito nga pamayan babaan iti kunami nga family profiling. So yan tangay na divide mo iti parokya iti zones or puruks or gimongs or quasi-gimongs. We have lay leaders in their respective places to volunteer in going to do this activity of family profiling. Why? Because we want to reach out to our members, not only to get some information about them, but to let them feel that they are part of the whole life and ministry of the church. And that is also a way wherein we can know better about the families around the parish. Kaya dyan ti family profiling na indicate dyan no nagkasar di ay agasawa, be it in the native ritual or in the church or in the civil. Kaya sa jamming maamuan so that out of that we can craft a program which is, for example, what we are doing now katijay simple wedding nga libre
Awan ti bayadan da, for the reason numingsan nga isu ti rason da nga awan ngamin, kababain nga kwat, awan ti ipasango. So we try to help in that situation wherein Moreno ka check at ma-fulfill da yung obligasyon dati simbaan, then sumarunon to si Oron nga panakabalin na nga agayab da iti bisita da. Kasamad no maamuan no dagi ubing kat santay nga nabunyagan, we encourage them again to have them be baptized through a mass wedding or mass baptism kasi. So dito yung activity kat dakkel iti tulong na in terms of how we reach out to our members. Kat dito iti may isang kuna tayo nga instrument or vehicle for reform from the traditional approach that we employ. We try to be more creative as our Pope Francis has desired. May sa dito DJ kuna tayo nga structural changes in order to better facilitate processes. Kat ito'y nga rumar dagiti kababalin, dagiti initiative, creativity of our members in order to facilitate processes. Tapno napimpintas iti panakai maniharda, panakaitong palda. And they usually do it in a spirit of communion and collaboration. Kas pangarigan ko maday tingarod nabayagan nga plano ti simbaan nga makipartisipar dagiti membro babaan iti programa iti tithing so that babaan daytoy mas ad-adu ti maaramid tayo nga programa, activities, agsipud taada iti provisions when resources tayo. And members will be happy enough to be part of all this. In those simple ways, they know that they are doing also or giving their part for the facilitation of processes in order to better serve our parish. So, dito ay kuna tayong ecclesiological reflections, almost taken from the council documents of Vatican II. May panggap iti parokya, akas may isang pastor in her pastoral care to her members. Sinuportaan apo ni Pope Francis daytoy kadagiti remarks na. May kadwa nga ditoy nga linaon daytoy pastoral conversion of the parish community in the service of the evangelizing mission of the church. Kat san nga umaduji muna kuna na pastoral conversion. No apay nga ni Apo Santo Papa kat very emphatic nga adda kuma iti panagbalbaliw iti biyag ken turungan ti simbaan. Ket saritaan na ito nga term nga pastoral conversion. Kasla naman lang ibagbaga nga i-overhaul tayo man. I-overhaul tayo man ti biyag ken serbisyo ti simbaan. I remember when the late Bishop Claver of the Vicariate of Bontoc, Lagawi assumed his office as the local ordinary in that vicariate. Kat ijay remark na kunana kat let's do a kind of landscaping kunana. And then in lawlawag na di kahit nang sawan ti landscaping, and it boils down to overhauling of the church life and ministry, with the intention that it would provide a conducive atmosphere among members in their encounter with Christ.
to provide a conducive atmosphere as the parish is the center of encounter with Christ. Malagip ko man hindi 2 years ago when we had our PPC meeting in Alaminos, where we resolved to look into the physical structure of our parish, and we came out with a decision to make the parish office more welcoming. In the sense nga, ti parokyano tayo kat mas at isda no mapanday jay. Kami ti traditional nga set up ti parishes tayo kat jay ko counter na ko adat ti rebars na. Nakasipsip nget, naglipit, kenda dumapay nga that would make a person uncomfortable. Could yet consider me as part of the welcoming gesture of our parish, where our parishioners would feel at ease and welcomed of the services they wanted to avail in the parish. Another point in here is the sitwasyon iti simbaan tayo kuma nga makarit tayo nga mangitultuloy nga mang-initiate iti panagbalbaliw for the better, to change for the better. With these experiences, for example, kung nanitoy, for many are living without strength. Nadakamat da ito yung statement, for many are living without strength. Anya tiket na nga saon da ito. Ado da kiti kakabsat tayo nga kunatayon nga kwa, mangibakbaklay mo, dagiti dagsanan tibiyag, dagiti pagtan tibiyag da. And they long for an external forum, and they believe that the church is there for them. Now, the question is, how can the church respond to this particular need of our parish or parishioners? May kadwa, una na jay, without a community to support them. Iti lubong tatakakabsat kat kwan, nanayunan nga kunada, apay, kitanto dagiti ubing kat kwa. Handan ngay nga rumwar akas grupo ta panagay ayam, they have created their own world, nakatutok da ijay screen ti cellphone da, when no gadgets da, and that is their world. Awanan ti pakialam da iti danduma. Kat no agka problema dan, awan na, tanda mga na-develop iti community of brothers and sisters around them. Awan ti daddo mga pangalaan da iti pigsada, if not di nga naparnuay da nga lubong da. So without a community to support them, we have in the group chat da ito yung support network. For example, adadagi jay una tayo nga akikinararag tayo, and we share our prayers through the group chat, and it feels good when you realize that somebody out there cares and offers prayers for us. Dakkel adi jay nga banag, arkaro dagiti kuna tayo madagsanan kat ma-realize da nga they are not alone. Dakkel nga banag para kadakwada diyay. May katlo, di kunada nga without meaning and goal in their lives. Dagiti kakabsat nga muti amuda nga direction ti biagda. So the church is there as a pastor to lead them to greener pasture. Ijay da nga marikna nga tisimbaan kat adda nga mangiturong kadakwada itinabakbak ng pay nga kaipapanan ti biag. So
that we will be moved by the fear of. So, based from dagitoy nga experiences wenno kasasaad, maring na tayo kumadi jay concern tayo akas may nga mamati kini Kristo, so that we would not remain shut up within structures which give us a false sense of security. Daytoy iti may nga human tendency tayo nga so long as we are okay, we do not mind the other anymore. May kadwa, kuna na dito nga within the rules that make us harsh judges, no minsan adari tendency tayo nga manghusga ti pada tayo nga tao nang nangruna no dagitoy ket handa ngay nga kumanunong iti ayan tayo, that they are away from us. In fact, at times they would be against us, and so we have the tendency to judge them, which is in contrast to the attitude of the gospel, the evangelizing mission of the church. May katlo, kunwari ito'y within habits which make us feel safe while at our door people are starving. An attitude of indifference nga kunada. Ket napindas met no alaan tayo nga positibo daytoy nga pandemya nga dimteng, agsipud ta itoy tayo nga maibiyagan dagitoy nga kakapintas nga gospel values nga uray sikakat agkasapulan, you still reach out to another one who is in need. And then the spirit of solidarity, the spirit of fairness. Spray kang kumadjay panaground tayo dito'y parparokya ti Baguio to distribute relief goods. Ket adapi man dagi dadu mga Father, mabalin nga ura siya kun ti mga ala daytoy ayuda ijay karubak tahanda pi mga nakaumay. That you see the spirit nga uray adda in the midst of their needs kat panunutan tamot ti daduma, which is very uplifting kada tayo. And practically, Jesus is very strong in this. Ijay gospel ni Mark 6 verse 37. Kuna na jay, the context of this is jay ngay multiplication of the bread. Nga kunan dagiti apostoles na apo kasano ngay naladawon sumapunguton kat nakadadayo ti lugar. Pagawi dumon dagiti tattao ta ni awan mat iti makan ditoy. Ket kuna ni Apo Jesus nga, ket da kayo ti agparwar Ket kuna ni dagi apostoles nga, andamot ti maysa nga ubing dito nga nagbalon. So iti na nga inaramid ti milagro. So the Lord was confident in us nga we are able to give in spite of the limitations that we have. Why? Because He will be the one to multiply. In our selfishness, the Lord would encourage us to share whatever we have, and when everybody does it, it will create a miracle. So the principle here is it's not a matter of having something in order to give, but it is a matter of deciding whether you want to give or not. Dijay ti kaipapanan na ito'y. Ket napindas man da ito'y nga pasat iti reflection tayo. Kahit kuman nga kwa da ito'y, kahit kuman nga i-break da ito'y nga
reflection tayo baban iti may sa kanta manan inya. Kahit kung share manan da iti may sa sinurat ko nga kanta. Ket saritaan na da ito jay panagtalek dagiti karnero iti agpaspastor kadakwada. It is also a challenge on the part of the parish to make her members trust her so that in the midst of trying times, the parishioners would have the confidence to go to the parish as their pastor. Ti title na dayto nga kanta ket kwa, Trusting the Shepherd. Sometimes you must have to bow your head, say a prayer and weather the storm. Be still with your strength, confident that the Lord is in control. Trusting the shepherd, uneasy it may be, his rod and his staff, it's surely in safety those who are meek. He'll make a way, the shepherd's way. He's trusting the shepherd, uneasy it may be, his rod and his staff, it's surely in safety those who are meek. He'll make a way, the shepherd's way. In this earthly journey, we're hungry predators, about to reach the chainy one. His rod and his staff, just simply pull out one by one from the shepherd's sheep. Sometimes you must have to bow your head, say a prayer and weather the storm. Be still with your strength, confident that the Lord is in control. May samot nga karit daytoy para iti parokya tayo, iti panangguyugoy na kadagiti membro na tapno agtalekdaken kuana. And this speaks about the credibility of the church to her members, to the parish, to her members. So how can she be more credible in her witnessing and ministry so that members would have the confidence to their parish or pastor? And one of the things that we embark in our parish, beloved parish of St. Vincent Kadijay program on tithing, where in that way we can be more transparent as far as the programs of the parish is concerned, with the desire that they would get their trust and confidence in us.
dito nga kanta kat kwa. Actually, some of the words are also taken from the reflection of our Pope Francis. Tati kayat na kumay ti simbaan kat agtalakmat dagiti membro. Like the sheep who follow their shepherd, their pastor, so with our parish nga daytoy met nga parokya tayo ket si aayat met nga mangiturong iti pakaisalakanan dagiti membro na. Di ulitin tayo di ko natatatay nga the parish that leads her parishioners, the parish that provides nourishment to her members, the parish that protects her members, the parish that practically lives out her life for her members. Ket baban ti daytoy ada ngamin ti kunadangay nga karakteristik iti kwa ti maysa karnero accordingly nga mabigbigda ti boses dijay agipas pastor kadakwada, so that no adda ti agdisguise nga false nga pastor wenno handa nga pastor amuda mabigbigda ti no sinno diay talaga nga pastor da. And ideally, that could have been also a very good character trait of a parish where members would love their parish. Well, we have to admit the fact na because of kung na tayo nga panagbalbalyo, nagbalin nga international, ti panangkita dagiti tao, iti parokya is no longer in the geographical setup but wherever kunada, which actually our Pope Francis is very open to that idea. But the thing here is dijay mariknada amuda dijay parokya nga mang aywan kadakwada ket suruten da daytoy ti bagbagana daytoy nga kanta. So trusting the shepherd. Now ti maudi man nga or second to the last nga reflection tayo kud daytoy the parish in a contemporary context. The parish in a contemporary context. Agsubli tayo man jay biblical origin ti simbaan tapno ma-appreciate tayo no kas ano nga nag-evolve daytoy aging nga nagbalin nga kuna tayo nga parokya. So ada dagiti madakamat nga biblical text ditoy, for example ijay Romans chapter 16 verse 3 to 5. Sarita na dito jay the church that meet in their house. The church that meet in their house. So nga mausar di balikas nga domestic church. Adamot ditoy nadakamat mo ditoy umuna nga surat ni San Pablo itigimong di Corinto chapter 16 verse 19 to 20, the church that gathers in their house. So the church that gathers in their house. Dapat dito iti manipod ti libro ni ti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos chapter 4 verse 22. All the believers here greeted you, especially those from Caesar's household. So, nadakamat dito nga ti simbaan ket ijay balay nga pag-uurnungan dagito nga Kristiyanos. So, with these houses, we get a foretaste of the birth of first parishes. No,
Kasla nga igrupom dagiti na duma-duma nga balbalay nga paggadgaderan dagiti tattao ket buklen na dayta iti parokya. So dayto nga idea ti gimong wenno araramid tatak actually napasama kan idi pay lang. Just going back to the biblical basis nga in the first place it's really the church. It's the church in the home nga kunada. So the parish as a response to a particular need ket agsubli ijay mindset nga they care for one another. Ngamin ijay ti household scenario wenno ti simbahan nga kasla maysa nga pamilya ijay da nga marikna dijay kunatayo nga napipintas nga galad ti maysa nga tao where people are accepted, where they feel belong, inspired or encouraged, where they readily give their share for the life and ministry of their church. So dagitoy kababalin nga actually maadaw ken naibiyag iti dayta nga konteksto so that no sumaam tayo daytoy iti parokya, wow, nagpintas nga ladawan. A summary of all these churches, small churches that would comprise the parish. Could you just imagine the enormity of good values in that, where members truly give their part for the life of their domestic church that would eventually comprise the parish. So it is in this context that the gospel is proclaimed to themselves and they celebrate the sacraments among themselves. Also, the parish is a sign of permanent presence of the risen Lord in the minds or in the midst of His people. Dahito iti may samot nga naynay nga taktakderen iti parokya. That the parish is the permanent place of the risen Lord in the midst of His people. Like that tabernacle where the Israelites usually carry wherever they go, believing that the Lord or God Yahweh is in them, makipagdalyasat, no agsettle dati may isang lugar, ikabil di isuna ijay tunga, mamati da nga ni Apo Diyos, ket adda kadakwada. His permanent presence with them. However, with the passage of time, changes have to be inevitable. Aminan tayo da ito nga talagamot nga may sangkin na pudno adun ti panagbalbaliw. For example, technology had a great influence on the change of thinking, relating, looking at things, behaving, acting, etc., etc. Pasot na dayto yun iti biag ti simbaan. So nga ti simbaan masapol manen nga creative di ko natatatay in order to dance with the signs of the times so that in spite of it the church would remain a good pastor ije nga parokya. Considering the speed of movements among people, in few minutes you are there on the other side of the region, transforming the perception of people. Also that to social media, the speed of communication, space and time. So dahito ko na tayong territorial affiliation ket saan lang nga dagitagigyan ijay likmuton ti parokya, but also others who decide to belong to that parish. It's in here that places of association are multiplied
In fact, that is the picture of our parish now. And unfortunately, with this influence, the interpersonal relationship among members kat na medyo mababawasan din. In fact, na-dissolve di Duma, naging impersonal iti relation. For example, kung wala na dyan nagtisimbahan, please watch out your personal belongings kung na dyan. Apay, agsipod ti kababay mo ko, ta stranger to you, amo, baka kindi manibrong data, with no pickpocketer, with no Duma pa. So, jay, ada jay nga elemento pa lang, which is the effect of this kung na tayo nga speed of movement, speed of communication, of space and time, transforming the perception of a person. However, the church is called to employ still new discernment. Masapol nga itultuloy na nga panunutan, noan niya iti kasasaad na iti agda mga tiyempo. Ket mamati tayo nga ti Espiritu Santo has a vital role in this, in the life and ministry of the church, because it is the Holy Spirit that gives life to the parish, to see reality with the eyes of God nga kunada. It calls for a process of renewing the face of the earth. Agsublito iti nga role iti Holy Spirit. For example, in the early 90s, I'm still aware of this because this was my first years in the ministry. There was this mushrooming of charismatic groups coming from Manila, trying to organize people in here, and we see the vibrancy of the church during that time. Kudos to the Holy Spirit through that charismatic gatherings where people are inspired, renewed to take their part in the life and ministry of the church, that eventually and greatly help in the reviving of the spirit of the parish community. Kat nagmayat di nga ladawan how the Holy Spirit na inaramid na iti role na. And this is our confidence that in spite of our limitation, God through the Holy Spirit would continue to transform our church. Iso nga sarita niya po for Francis J. Kunatikord nga conversion of the parish, so that it will live in a contemporary context, and eventually we will appreciate the value of our parish until today. So, di jaman ti naisaganak nga kapanunutan wenno pampanunutan tangarabi. Sabi ko mata dati naadal tayo manen niya. Ta itultuloy tayo manen ito no sumaruno, may panggap daytoy. Napintas nga kapanunutan wenno impaulog niya po Santo Papa, may panggap iti parokya. Apay agsipud ta dayto ti pundasyon ti biag tayo kas may nga simbaan, especially dagiti programs nga kaya tayo nga itungpal. Ket gibusak man daytoy nga pa nga reflection babaan mo iti maysa nga kanta kan closing prayer. Ora closing prayer tayo tani medyo pa. Anyway, next time to Jay kanta nga na isagana. So kakabsat agyaman ak unay ti orasyo naki nangdanggay kanya naki istorya tapno intay maapresyar iti biag ti maysa nga simbaan nang nangruna iti lugar tayo nga parokya kat idaton tayo di oras tayo ti daytoy nga rabi babaan iti kararag. O Diyos nga gubayan ti amin nga imbag, agyaman kami ti panangimpay mo, iti dati nga kanito, tayong kam pagtutungtungan, when pagsaritaan dagiti kayat mo nga mapasamak, iti simbahan ng nangruna ti tarigagay mi nga, agbalin ti simbahan mi nga
relevant wenno adati kaipapanan na iti agda mga tiyempo gapo iti panagbalbaliw dagiti amin nga bambanag ket sila kami nga paset na amin daytoy iti panagdalyasat mi aras maysa nga simbaan mo ket sapay kumata maapresyar ni dagiti naidanon kada kami nga surusuro may panggap iti biag mi nang runa iti sidong iti kunatayo nga parokya. Idawanan mi apo ti panangiturturong mo kada kami nang nangruna iti dating rabi tingkam panaginana ket madadayaw kuma itinagan mo. Umawag kami magkini Apo Santa Maria nga mangibabat kada kami. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Ket bendisyon ni Apo Dios, kung baba kay nagbati kada kayo, tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Agyaman ket ti Dios ti mang bendisyon kada kayo. Amen. Programa ay dandanon ti Diocese ti Baguio. Mga gantunggal Lunes, iti oras, iti alas 8, hinggan alas 9 ti rabi, iti dayti istasyon tayo, DCWT 540, Radyo Totoo. Oras ni mga iwan. Magadwa tayo ni Father Clyde Banasan, amang ibingay kada tayo, kadagiti kapanunutan, kapadasan ken adal. May panggep, ti panagbalin tayo nga agaywan kadagiti sagot iti apu kada tayo. Kuna tinasantuan na surat, narod mang ted kumatunggal maysa akasagubog iti puso na. Tayaten ti Diyos ti mang ted as siraragsa. Ti maysa pasurot ni Kristo nayaban ken nadutukan amang aywan. Oras ni mga aywan.